Che fa la fumà? E vai, ah. Babà, nun fa strunzà. Non vedi. Uè, bella. Filmati un momento, c'è dicere una cosa. Eh già, non fa così. E filmati, ah, due minuti. Eh già, ti prego, ah. Lo so. E fermati. Come sai come mi chiamo? Chi te l'ha detto? Ti volevo presentare l'amico mio Marcello, ma tutti lo chiamano Alain Delon. Non mi interessa. Ma come non ti interessa? Chi ne è pazzo di te, ti pensi sempre. E fallo pensare. Vai, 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 vai. Ma come non ti interessa? Chi è un buono guaglione? Sì, sì, buono guaglione. Ma perché che tu ne Carità. Andare a retta. Ma chi si crede essere che la zoccola? Che ha detto? Lo sai, Caritto? Eh. Dice che lo sai che è tuo fratello. Che di quelli come noi è piena Napoli. E che di te non può sapere Oh. niente. Ma vaffanculo! Oh! Oh motorino!